Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны уагъд ӕрцыд президентон назбӕласы ногазон мадзал. Карантинмӕ ӕнӕкӕсгӕйӕ бӕрӕгбон рауад рӕсугъд ӕмӕ цымыдисон. Зындгонд мультфильмты хъайтартӕ Баба-Яга, Малефисента, Шрек ӕмӕ ӕндӕртӕ бахъӕлдзӕг кодтой сывӕллӕтты зӕрдӕтӕ. Галуаны къухдариӕгад ӕмӕ сфӕлдыстадон кусджытӕ бацӕттӕ кодтой цымыдисон программӕ. Мӕ хорз хӕлар. Мӕнмӕ дзурыс? Дӕмӕ дзурын, дӕмӕ. Мӕ фӕрдыг фесӕфт, мӕ миййаг нӕ федтай? Дӕ фӕрдыг? О, мӕ фӕрдыг. Шрек! Подожди. Не спеши. Мой болван, Шрек, мой болван. Уый дӕ сайгӕ кӕны. Мӕнӕн ӕй ратт! Куыд алкӕцы аргъау, афтӕ ацы инсценировкӕйы дӕр тох кодтой хорздзинад ӕмӕ ӕвзӕрдзинад. Аргъау сценаримӕ гӕсгӕ фесӕфт Цыкурайы фӕрдыг. Уыцы фӕрдыг чи ссардтаид, уымӕ уыдаид стыр тых. Бахъавыдысты йӕм цалдӕрӕй Баба-Яга, Джек Воробей, Шрек ӕмӕ фыдгӕнӕг Джафар. Уыдон кӕрӕдзийӕн бирӕ цӕлхдуртӕ аразынц, фӕлӕ фӕзынд Нарты кадджыты хъайтар Нарты Батрадз ӕмӕ Цыкурайы фӕрдыг йӕ бынатмӕ ахаста. Аргъауы сӕйраг мидис уыд, алыхатт дӕр зӕрдӕхӕлардзинад кӕй фӕуӕлахиз вӕййы, уый. Галуаны сфӕлдыстадон къорды сценкӕйы дӕр фӕуӕлахиз хӕлардзинад. Уыдон ӕрбахастой семӕ цыкурайы фӕрдыг. Цымӕ цы сӕ зӕрды ис? О, куыд ныррӕсугъд ис назбӕлас, куыд сӕрттывта! Бацин кӕнӕм нӕ назбӕласыл, андзӕгъд ын кӕнӕм! Паддзахады сӕргълӕууӕг равдысты кӕрон раарфӕ кодта сывӕллӕттӕн. Ногазон назбӕласмӕ цы сабитӕ ӕрбацыд, уыдон президентӕн баныфс ӕвӕрдтой, ног 2000 фыццӕгӕм азы сӕхи кӕй дардзысты хорз ӕмӕ ахуыр дӕр кӕй кӕндзысты ӕрмӕстдӕр хорз нысӕнттыл. Стыр бузныг зӕгъӕм, мӕнӕ нын рӕсугъд аргъау чи фенын кодта, уыдонӕн нӕ сывӕллӕттӕн. Нӕ сын иу афӕдзӕн. Спасибо. Иу-иумӕ. Спасибо. Три-четыре. Спасибо. Да, спасибо вам. Спасибо, спасибо. Вот так добро всегда побеждает зло. Но все те, которые сегодня нам показали это, они это старались для вас, чтобы вы получили радость, чтобы вы улыбались и чтобы максимум эмоций, добрых, хороших эмоций у вас было. Карантины аххосӕй ацы аз галуан йӕхимӕ райста бӕрӕг къаддӕр сывӕллӕтты. Ногазон программӕ дӕр уагъд ӕрцыд чысылдӕр рӕстӕг. Ӕнӕбаивгӕ баззадысты ӕрмӕстдӕр Митын Дада ӕмӕ Митын чызджы хайадистӕй номыртӕ. Куыд ӕрвылаз, афтӕ ацы аз дӕр уыдон ӕрбацыдысты сабитӕм. Митын Дада ӕмӕ Митын чызг раарфӕ кодтой ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕмӕ сӕ ӕрбахуыдтой назбӕласы цурмӕ. Сывӕллӕттӕ йӕ алыварс зылдысты кафгӕ ӕмӕ заргӕ. Прыгают, прыгают наши зайчики, весело! Кӕронбӕттӕны сывӕллӕттӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты ногазон президентон лӕвӕрттӕ. Сабиты зӕрдӕтӕ бӕрӕгбон ныууагъта хорз тӕлмӕнтӕ. Зӕрдӕмӕ куыд фӕцыди бӕрӕгбон? Дзӕбӕх. Иуыл тынгдӕр цы фӕцыди дӕ зӕрдӕмӕ? Снегурочка. Снегурочка? Ӕмӕ Дед Мороз. Тынг дисциплинӕ уыдис абон ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн сом дӕр тӕссауджи. Дӕ подарок та дӕ зӕрдӕмӕ куыд фӕцыди? Джах. Федтай йӕ сыджис йӕ мидӕг? Ну, она. Мадам куыд кӕсы сыджис? Ага. Бязырты Стелла, Тъехты Джони, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон.